Sastipe sarenge, manušale, obrašajske ke tume, ke saro miro, ke saro sveto. Šon, pale sis razbor ki amende, majoroskero unuko, e Miljaškero čhavo. Astranil ame les pe saro miro, pe saro sveto. Na 5 let astranil ame les. Вот, kamav me te znav, manušale. По такой причине, kaj пострадали невинна manuša, mere bokoster, kada manušengere bokoster, пострадали manuša. I pa adaja pričina me kamav te znav, kada astranjonosti. Pomogne, manuša, man, вот. Kaj me lester te znav. Ne me, but semja связано de kadava, вот. Bare semji phande. Bare semji. Очень много manušen пострадали. But semji phande, kada manušenca phande pe. I kamav me les kaj ov. Hal te phel manušenca. Kaj kamav te hal te phel manušalesa, manušale. Zalav peskere lava pale, da? Da, da. Вот. Manušale, han, pien kada manušenca. Han te pien ci da manušenca. I kon haja, kon pija. Kon haja lenca, kon pija, han te pien ci, manušale. Ne me še kamav lav, me znav da astranjonosti lester. I še me kamav lav. I ke tu me, Melja, kamav обратиться. I Jura, ke tu kamav. Ena присутствует manuša. Вот, saro šunen. I kamav me tumenge lav te peredav. Kaj tumender nisavo levo dviženie nisavi te na džal. Sar tume naharka zvuninde, e čharja ke phende. Šantažirovali čharja. Čharjater вообще tut phanden vasta, niso tume te na pisinen lake. Niso вообще te na, nu, sar tumenge te phenav. Tume amender tut phanden pe, ame tumender. I blahodara, kada saro me znav, phenen manušenge. Спасибо, благодарите manušenge. Вот. A tu, phande pe bare semji. Semji phande pe bare semji. Da, da, da. Zaphande pe pal dova bare semji, pal dova me znav. Melja, kaj tu te džine. Kaj, Rakil sar dumaš, Suzana. Rakil sar tu džines, adja Rakil. Rakil sar tu džines, Suzana. Короче, han te pien ci, manušale, da manušesa. I blahodara phen, Melja, kada manušenge, спасибо, kaj me tere čhaves te znav da mageripe. Avtomatom slel po sare manušender. I kon haja lenca, kon lesa haja, kon tumenca pija, kon общался. Kon de neznanka sis, kada manuši sarender slel, kada saro. Avtomatom, jo. Han, pien, han ci, manušale, pien ci. Bahtales Devlesa. Sare manušender znav. Miri требования, manuša daj šunde, so me lender trebuju. Sare manuša kadaj šunde, so me predjavila, sare, Melja, manuša kadaj šunde saro. Sastipe ba. Sastipe sarenge ba. Sastipe zor sarenge. Ani da,